l'hôtelier de Saint-Hubert. Les anciens voyageurs, qui marchaient assez vite, quand 5 gros percherons galopaient à la fois, en Lorraine trouvaient bonne table et bon gîte, au bord d'un grand chemin longé dans les bois. C'était à Saint-Hubert. On voyait en peinture, sur l'enseigne, un chasseur et sa meute en arrêt, devant un cerf d'Iscore portant dans sa ramure une croix lumineuse éclairant la forêt. Les chevaux et les chiens, les valets et les maîtres, de cette antique auberge ont gardé souvenir. L'arche du grand portail, les 18 fenêtres, d'un quart de lieue au moins vous regardez venir. En hiver, en été, nuit et jour, maison pleine, voiturant, berlingot, charrette de roulier, feutre à large bord, bonnet de haute laine, monsieur en bottes fines et gens en gros souliers. Le banquier de Paris, le Richard des provinces, parfois il rencontrait des grands-ducs étrangers. Dans les jours solennels, quand il passait des princes, on ouvrait les salons à rideaux ramagés. Les piétons qui montaient sous le vent des cuisines, aspirant leur fumée chaud et réparateur, de loin s'orientaient de toutes ses narines, et d'une jambe ailée arpentaient les hauteurs. Sous un manteau noirci de vieilles cheminées, riche en volailles blanches et riche en venaison, s'approche, accomplissant jour et nuit sa tournée, jusqu'au fond des greniers embaumait la maison. Le plancher, trahissant la profondeur des caves, rendait comme un son creux. Les vins lampant durant, le bourgogne héroïque et les bordeaux suaves s'étageaient dans le paix d'un triple souterrain. Tout au fond des jardins, des chambres pacifiques abritaient de grands lits où le voyageur las, comme un cygne bercé par les flots séraphiques, nageait dans le sommeil ouaté des prélats. Hasard, fatalité, destin ou providence, les mots importent peu. Grandeur et décadence, inséparables sœurs, se tiennent par la main. Où se croisaient hier des bruits de multitudes, en silence aujourd'hui plane la solitude. Il suffit d'un passant qui change de chemin. En toute sa longueur, la route est bien déserte, pas même un cantonnier. Dans les flaques d'eau verte, débordant les fossés, barbotent les canards. Le roseau ne craint pas d'y planter ses quenouilles. Et, n'entendant plus rien alentour, la grenouille, qui hasarde parfois ses râles goguenards. Le maître de l'auberge est au seuil de sa porte, épiant tous les bruits qu'un souffle d'air apporte, des grands chênes d'amour, des peupliers d'aval. Zub de l'espérance, il tend l'oreille. Il doute, s'il ne reconnaît pas au tournant de la route une chaise qui roule ou le trot d'un cheval. Rien. Le jour passe. Rien dans la campagne morne. Un vieux berger, là-bas, qui souffle dans sa corne pour se garder des loups en maraude le soir. Des jurons de porchers rentrant de la glandée et des chaos lointains de charrettes attardées aux lisières des bois cheminant sans rien voir. Le sommeil revivant l'espoir de sa journée. En songe, il entrevoit l'auberge illuminée, projetant comme un phare une riche lueur, éblouissant la nuit une lieue à la ronde. En bas, la foule attend. Pour accueillir son monde, il saute à bas du lit, ruisselant de sueur. En chemise, pieds nus, il court à la fenêtre. Cette fois, c'est un bruit facile à reconnaître. Hennissement, grelot et fouet de postillon. Il se penche en dehors, tout ruisselant. 20 l'heure, pas l'ombre d'un vivant. La bise rit et pleure, et la lune en plein seuil étale ses rayons. Dès le matin, il monte, ainsi que la sœur Anne ou lucarne, pour voir comme l'oiseau qui plane. Et par-delà les champs rougeâtres de Saint-Foin,
les vieux pans de forêt dont les cimes ondoient, les terres de labour, les grands prés qui verdoient, et la rivière bleue. Il aperçoit au loin un viaduc géant bâti d'une seule arche, rasant les parapets. Quelque chose est en marche, comme un long serpent noir dont l'œil est un éclair, vomissant en arrière un torrent de fumée, avec la grosse voix d'une ogresse enrhumée et d'irritants sifflets qui s'aiguisent dans l'air. Par ces nouveaux chemins, c'est le monde qui passe. Le pauvre homme regarde et, quand sa vue est lasse, il descend à travers ces ténébreux salons. Ces hauts appartements, comme son cœur, sont vides. Comme un fou, par saccades, il marche à pas rapides. Il semble qu'un écho s'attache à ses talons. Le maître n'a voulu ni démolir ni vendre. Sa femme, n'ayant plus le courage d'attendre, la première s'en va dormir sous les cyprès. Et lui, trouvant plus froide alors la solitude, comme les vieux enfants sevrés d'une habitude, s'éteint, désenchanté d'un rêve, un mois après.